En este caso, lo que vamos a hacer es prenderla y fíjense acá cómo va a girar este reloj que está acá. ¿Sí vieron? Eso es. Hola amigos, y bien, por acá el día de hoy nos llegó esta impresora. Este es del modelo L3250, la que viene con el Wi-Fi, y está presentando un error que es muy predecible, vamos a decirlo de esta forma. Bien, prende inclusive por acá las luces y hace un pequeño ruido por acá. Bien, ahora bien, vamos a prenderla para que ustedes puedan observar el error que obviamente está presentando esta máquina. ¿De acuerdo? Entonces aquí lo que hacemos sencillamente, bueno, ya como ustedes ven, obviamente ya la tenemos desarmada para corroborar efectivamente el ruido que presenta. Entonces, en este caso, lo que vamos a hacer es prenderla y fíjense acá cómo va a girar este reloj que está acá. ¿Sí vieron? Eso es, y efectivamente acá obviamente va a marcar obviamente lo que es las luces, van a arrojar efectivamente el error, que es un error. Bien, entonces, ¿por dónde viene el problema que acabaron ustedes de ver en este momento? Bueno, eso viene sencillamente de este lado de acá. ¿Qué sucede? Que cuando conectan muy fuerte el cable de la corriente, esto trae una base que es en esta parte de acá. La base va pegada aquí arriba de manera tal de que quede bien sujeto obviamente lo que es la fuente de poder. ¿De acuerdo? Entonces, esto con el tiempo de tanto desconectarla y conectarla ocasiona sin duda alguna que presione o dañe este sensor que está en esta parte. Bien, porque al quedar obviamente flojo, así como ustedes lo observan allí, y empujar obviamente esto, ocasiona que esto se salga de posición. En ocasiones esto solo con ajustarlo queda bien, pero en otras ocasiones lo ideal es cambiarlo. ¿De acuerdo? Entonces, ¿qué sucede? Que esto va a quedar prácticamente allí pegado. Fíjense cómo lo toca allí, y cuando nosotros conectamos la impresora efectivamente va a arrojar el problema que le está mencionando, que ustedes lo acabaron de ver. ¿De acuerdo? Entonces, ¿qué es lo que se hace en este caso? Como les digo, lo colocamos bien en la posición, este que está aquí, y si no agarra, es decir, si no se le quita el error, lo ideal es cambiarlo. Ya por acá nosotros tenemos este que está acá, que es exactamente, es de la misma serie, L3110, 3210, 3250, y básicamente aquí lo que hacemos es cambiar esto. ¿De acuerdo? Entonces aquí vamos a cambiar este y vamos a colocarle un poquito por acá de pegamento a esto para que obviamente quede sujeto como es, porque fíjense que acá está la base que se le partió y obviamente ocasionó un problema acá. Entonces vamos a cambiarlo para que efectivamente se quite este problema y a ver si realmente esa es la solución o no. Bien, aquí básicamente lo que hacemos es soltar este tornillo que se encuentra acá y quitamos el sensor, así como ustedes lo observan allí, y vamos a colocar el otro que tenemos acá en la misma posición. Él tiene esos dos huequitos allí y él tiene que calzar justamente allí. Bien, y ahí calzó. Bien, que tiene dos huequitos que ellos van a calzar ahí, muy fácil. Entonces aquí vamos a conectar el tornillo, vamos a conectar aquí y vamos a probar.
Muy bien amigos, bueno, ya cambiamos acá el sensor, obviamente lo conectamos ahí como ustedes observaron, el calza saltico allí, bien, y acá obviamente le colocamos ya un poquito de pegamento obviamente acá a la base, así como ustedes observan acá. Vamos a dejarlo obviamente que se seque para que efectivamente no influya obviamente en eso. En algunas ocasiones se cambia la fuente de poder, pero como la fuente está buena, solamente lo que vamos a hacer es precisamente soldarlo allí con pegamento y listo. Y bueno, decirle al cliente que efectivamente tenga cuidado al momento de conectarlo para que obviamente no suceda esto. En este caso, bueno, tocó cambiarlo porque se le presentó obviamente como un corto, un problema obviamente en el sensor, y lo ideal es cambiarlo. Entonces vamos a ver si realmente funcionó o no funcionó. Entonces acá ya tenemos obviamente la impresora conectada, ya tenemos el seguro. Recuerden que este seguro blanco que está acá hay que colocarlo para que no marque error. Entonces acá lo que hacemos es prenderla, está prendida. Y listo, ese era el problema, mis amigos. Bien, ahí como ustedes pudieron observar, ahí ya está obviamente cargando, no presentó el mismo error. Vamos a sacar una copia aquí falsa para ver si efectivamente sirvió o no sirvió. Vamos a ver lo que se... Ok, ya se normalizó ahí, fíjense el color verde de la lucecita. Vamos a sacar una copia acá rápido a ver. Y sí, mis amigos, ese era el problema. Obviamente allí imprimió blanco porque no tenemos obviamente allí, sino era para ver o corroborar de que efectivamente se le haya quitado el error. Entonces, ¿qué es lo que se hace en ese caso? Vuelvo y repito, cambiar este sensor cuando les presente obviamente lo que ustedes acabaron de ver y colocar exactamente todo igual. Bien, la tapa correspondiente y obviamente el sensor como obviamente acabaron de ver ustedes ahí. Entonces vamos a armarla para hacer una prueba completa. Muy bien amigos, bueno, ya armamos la impresora, ya está lista. Vamos a encenderla, hacer una prueba, un test para ver si efectivamente, bueno, quedó muy bien. En este caso lo que hacemos es presionar acá, presionamos acá, esperamos que prenda la lucecita. A lo que prenda lo soltamos y ahí nos va a arrojar el test para efectivamente ver si quedó bien o no quedó bien. Y listo, mis amigos, ese sí era efectivamente el problema. Bueno, esto ya es obviamente otro problema aparte. Bueno, básicamente aquí lo que hacemos es hacer una limpieza y listo. Pero ya quedó obviamente el problema solucionado. Era esto que está acá.